सर हमको थोड़ा एजुकेशन है सर, डिग्री है सर, बात नहीं कर पा रहा जाके, इंग्लिश सब मालूम है सर, डॉग कैट सब मालूम है सर, बट इसको कैसे लिंक करना है मालूम नहीं है सर. I am with American India Foundation. I'm not ex-American India Foundation because I happen to be the chief functionary of American India Foundation. I'm not the country director anymore. That's all. Okay. The second part is that I've decided to follow my dreams or my passion, and today I've started a network called the Birds and Habitats Conservation Alliance. So, the reason I started that was very simple. I went to a village. Birds were there. I asked people to conserve. They said, "हमारा फायदा क्या है?" Then मैं पूछा उनको, आपको क्या फायदा चाहिए इसमें? What do you need? They said, "सर हमको हेल्थ का कुछ चाहिए, हमको एजुकेशन का कुछ चाहिए, बच्चे लोग को एजुकेशन चाहिए, थर्ड इज लाइवलीहुड्स चाहिए सर." मैं सोची यही तक मैं 25 ईयर से कर रहा हूँ. So what's the big difference here? So I started working on these 3 areas just the way I have that experience with my passion birding. So birding areas में, wetlands में, उधर का population के लिए, these 3 things are what I actually do. And we're looking at partners because this is an alliance, not an NGO. So when I went there, it's a different experience. मैं तो एक बड़ा संस्था का, we were looking at things in a different viewpoint. But I went to the village. I asked them, okay, livelihoods अभी हम लोग करेगा? What kind of livelihoods हमको, what do you want? बहुत jobs मिलेगा इधर, डंकोर में मिलेगा या ग्रेटर नोएडा आ जाओ उधर मिल जाएगा? नहीं सर, हमको नौकरी नहीं चाहिए. वही सर, हमको भी ड्रीम्स होता है सर. आप हमको फिटर बनाए तो मैं फिटर नहीं बनेगा. मेरा प्लान इज समथिंग एल्स. So aspirations बढ़ गए actually. With this new world, with this new, growth in the country, everybody's aspirations are sky high. And highest aspiration है YouTuber बनने के लिए. So everybody has got a YouTube channel. हमको दिखा रहा. Sir, so one person came to me and said, सर मेरा 1,40,000 फॉलोअर्स है सर मेरा. मैं पूछा तुम्हारा इनकम कितना है? मेरा इनकम सर एक मंथ 10,000 रुपया नहीं है तो $100 नहीं है तो वो क्रेडिट नहीं होता है, 2-3 महीना में क्रेडिट होता है. सो द रीजन इज दैट उनको मालूम है अच्छा कंटेंट डालना है, बट वॉट ही डजंट नो इज हाउ टू मेक पीपल कम बैक अगेन एंड अगेन एंड अगेन. एक बार मेंबर हुआ तो इट डजंट मैटर, यू हैव टू कम अगेन एंड अगेन. दैट इज एक्चुअली the skill is actually to shoot those videos and to, promote it. But the ability here is that creating that content which attracts them, knowing how to market it, talking about it in different, groups. So that will get you, the monetization aspect of this YouTube. सबसे ज़्यादा important when I asked them, it was very surprising because स्किलिंग करके we have spent all these years. They're saying, सर हमको थोड़ा एजुकेशन है सर, डिग्री है सर, बट बात नहीं कर पा रहा जाके, इंग्लिश सब मालूम है सर, डॉग कैट सब मालूम है सर, बट इसको कैसे लिंक करना है मालूम नहीं है सर. सो वोकैबुलरी ज़्यादा है, बट द सेंटेंस फॉर्मेशन एंड कनेक्टिविटी इज अ प्रॉब्लम सर. या दैट्स द प्रॉब्लम. टीचिंग देम इंग्लिश ऑन वीकेंड्स. सो ऑफ कोर्स फॉर दैट मैं फर्स्ट हिंदी सीख के देन मैं थोड़ा इंग्लिश में आई एम टीचिंग देम. ओके. There are 4 things that I thought was very important. One is corporate volunteering programs. अब सब सोच, we all think that, corporate volunteering एक afterthought है. हम लोग को प्रोजेक्ट मिल जाएगा, उसके बाद कंपनी आके बोलेगा हमारा स्टाफ आ रहा प्लस कुछ कर लो. And I personally have seen them doing painting of school doors and, walls and all that. Not this. You should remember that these people have the best soft skills out there. So, try to build एम्प्लॉय एंगेजमेंट राइट इनटू योर प्रोजेक्ट फ्रॉम डे 1. आप पूछ लो कंपनी को, आपका स्टाफ को हमको देगा क्या वॉलंटियरिंग के लिए? ओके, दैट इज द बिगेस्ट थिंग दैट दे कैन गिव इन एडिशन टू द फंडिंग. सेकंड इज दैट आजकल और एक एक्सपीरियंस में आई फेल्ट दैट स्किलिंग हैज बिकम लाइक ऑलमोस्ट थोड़ा डर्टी वर्ड जैसा होना शुरू हो गया सेक्टर में. एंड द रीजन इज दैट आफ्टर स्किलिंग देयर आर नो जॉब्स. Now NGOs are finding it very difficult. You can't create a job and give it, right? It has to be aligned with it. Market ka alignment hona chahiye. There's a lot of things before you start skilling. But the fact is that many people are now moving into only soft skills now. So they're calling it employability or, a similar term, so that end में नौकरी देने के लिए जरूरत नहीं है.
Okay, don't get into that thing. You should have skilling along with soft skills. One without the other doesn't make any sense, because numbers aa jata hai. If you give soft skills to a person, you can immediately bring in 2 lakh people into your beneficiary list, which is not so great again. Third is catch them young. Skilling, of course, we all try to skill youth, but skilling should start in school age. Try to convince your CSR that 10th onwards, at least by 10th, they should have an idea as to what they're going to choose. And lastly, a word of prayer to donors. Please invest enough. Do not try to cut corners or itna sa amount mein itna log ko hum log train karna hai. That shouldn't happen. Please invest what is important, what is necessary. Because as it is, you are giving only 3 to 6 months of training. उसमें से quality होना चाहिए, और with that नौकरी आना चाहिए. Plus नौकरी again sustain करते जाना है. That is a very wrong assumption, and we fail very badly in that. So that's just a word of, that's a prayer to donors sitting in this audience. So with that, I take leave and I thank Vishwa Kendra for giving the opportunity.